I ljudi, prije ovog klipa zamolio bih vas da se svi pretplatite na kanal, pošto sam vidio da vas dosta klipova mojih gleda, ali da niste svi pretplaćeni na kanal, tako da brzo svi se pretplatite na kanal, lajkujte ovaj video, probamo na ovome video skupiti 1000 lajkova, tako da i ko hoće neka me zaprati na Instagramu, tako da to je to i idemo u video. Pozdrav! Viđe, onaj čovjek pozajmljuje para. Sad ću ja ići do njega, nek mi da malo para, nemam ja ništa. I druže, ja sam čuo da ti pozajmljuješ pare. Jel mogu ti meni pozajmiti 200 eura? Ja ću te od te brzo vratiti. Mali, normalno ja pozajmljujem pare, ali ja ne znam jesi ti čuo, znači duplo se pare moraju vratiti. Evo, nema problema, ja ću tebi sad dati 200 eura, ali za 5 dana da si mi vratiš 400 eura, jel jasno? Vraću ja tebi, druže, nema problema. Jesi druže, nema problema, neće ja nikakve ima problema, imat ćeš ti problema, ne vratiš ti u roku 5 dana ove pare, bit ćeš satran. Ja ću poslati ljude, tako da znaš, a sad možeš ići. O, evo para. Moram ja te pare vratiti brzo, ali dobro, imam ja još 5 dana. Alo mali, prošlo je 5 dana i 5 minuta, gdje su pare? Oj, druže, ja sam zaboravio za pare, jel ti mogu da sutra donesti? Ma šta sutra? Ma kakvi sutra? Sad ćeš ti vidjeti. Sad za one što ne donesu mi pare ide jedna posebna kazna, tako da možeš krenuti za mnom. Ili ćeš silom ili ćeš milom. Oj, druže, nemoj me samo ubiti, molim te. Brate, jel mogu ja dobiti malo vode? Pa nisam ja pas da me strpaš u kavez unutra. Čovječe, dragi, mene ne zanima jesi li ti pas ili nisi, ali ja tebe ništa ne razlikujem od onoga svog psa Mehe. Znači, neš dobiti ni piti, ni vode, ništa, ni umri nama tu, znači bit ćeš koliko si mi ošto dužan. 200 plus 200, znači duplo računam 400 eura. Znači, 400 dana neš izaći odavde niđe, tako da možeš se od svega slobodno poslobiti.